Logo Australia Awards Scholarship. Estátua Kristu Rei iha fó Fatukama nia leten besik tasi-ibun ho rai-henek mutin. Governu Austrália enkoraja timoroan sira ne'ebé ho defisiénsia atu aplika ba Bolsa Estudu Australia Awards. AATL fó apoiu ba aplikante ho defisiénsia no asegura katak bolsa estudu oferese ba ema ho defisiénsia ne'ebé elejivel no bele aplika ba nivel estudu hotu-hotu. Selesaun de kursu iha nivel diploma no diploma avansadu sei disponivel ba aplikante ho defisiénsia. AATL dezeña ona akomodasaun razoavel hirak-ne'e hodi responde ba barreira asesu ne'ebé limita oportunidade edukasaun ba ema ho defisiénsia iha Timor-Leste. Sidade Dili ho panorama uma komunidade. DFAT ninia programa ida bolsa de estudu ne'e fó oportunidade barak ba ema ho defisiénsia. Bainhira ha'u koko atu aplika bolsa ida-ne'e, ha'u sempre iha fiar ba ha'u-nia an katak ha'u iha moto moris, moto ka prinsípiu moris ne'ebé mak sempre tau iha ha'u-nia kakutak katak ha'u-nia abilidade ne'e sempre boot liu ha'u-nia defisiénsia. Prosesu aplikasaun mai ha'u iha momentu ne'ebá, ha'u sente katak prosesu ne'e la'o di'ak tebes tanba ha'u hetan akompañamentu husi ekipa tékniku husi programa Bolsa Estudu Austrália rasik. Liuhusi briefing session ne'e ha'u, AATL ajuda ha'u hodi bele hatene mais ou menus universidade hira mak fornese bolsa estudu ne'e, simu timoroan sira ne'ebé hakarak bá eskola ne'ebá, no mós área ne'ebé mak ha'u atu hili ne'e. Antes ha'u hili instituisaun ka kursu, ha'u halo peskiza ba iha universidade nia website. Iha Austrália, hanesan, jeralmente ita bele haree be fatin hotu-hotu asesivel. Hanesan be ema ho defisiénsia ne'ebé maka ho fíziku ka ho defisiénsia matan ka neurodiversity, sira bele halo movimentu husi fatin ida ba fatin seluk ne'e ho fasil, hanesan la difikulta sira ida. Ho hanesan ha'u ema ho defisiénsia ida, hanesan wainhira to'o iha ne'ebá hetan scooter, mobility aid scooter ne'e, lori halo, lori ajuda para bele halo movimentu husi ita-nia hela fatin no mós ba iha universidade. No bainhira ha'u tama Flinders University, ha'u konsidera katak universidade ida-ne'e ne'e universidade ne'ebé mak mais asesivel. Asesivel la'ós em termos konstrusaun de'it, konstrusaun fíziku universidade nian de'it, mas asesivel ba iha asuntu sira sosiál. Hanesan ha'u hatete katak ha'u iha hetan scooter ne'e. Depois ha'u fila fali mai Timor, ha'u mós lori scooter ne'e mai uza iha Timor. Agora iha Timor ne'e halo movimentu husi uma ba office, nia ajuda tebes. Ho Bolsa Estudu Austrália ida-ne'e aumenta tan ha'u-nia, fortifika tan ha'u-nia espíritu katak área ne'ebé ha'u hili ne'e la sala. Ha'u hakarak haree katak saida mak kontribui ne'e bele fó benefísiu em termos ba ha'u-nia an rasik no mós ba ha'u-nia maluk sira ho defisiénsia iha rai doben ida-ne'e. Harii ita-nia confidence, harii ita-nia fiar an, wainhira ita halo servisu, wainhira ita fila fali mai, hanesan ita preparadu ona para atu bele implementa de'it. La'ós hamenus ha'u-nia paixaun, aumenta tan ha'u-nia paixaun hodi bele hakarak kontribui ba área ne'ebé mak ha'u hili, liuliu ba área defisientes nian. Hakarak kontribui maka'as liután hodi bele enkoraja ha'u-nia maluk defisiente sira hodi bele aplika Bolsa Estudu Austrália, tanba bolsa ida-ne'e ne'e bolsa ne'ebé mak nakonu ho priviléjiu.